Lasemenn prosenn, nou pou abord bann kestion dord ekonomik pir, notaman kouma lemond inn fer pou tir latet apre bann gran pandemi. Me, kouma mo ti promet ou yer, zordi nou pou koz lor lafin pandemi COVID-19. Dabor, nou bizin kone ki enn pandemi, rarman li disparet, li diminie avek letan. Lafiev espagnol, par exanp, pir pandemi ki lemond inn kone, ti fer 10 fwa plis mor ki COVID-19, dan enn popilasion lemond ki ti mwins ki enn tier seki li ete zordi. Me li pa inn disparet, lafiev espagnol. So viris inn mite, me li ankor existe sou bann lezot form, kouma H1N1, ki ziska zordi ankor pe koz bann dese. Ebola ankor la. Sida ankor la. Linflienza, ki ti fer plis ki 1 milion mor ver lafin 19em siek, ankor la. Ek enn kantite lezot infeksion viral, zot ankor la, me selman zot inn vinn andemik. Ki savedir andemik? Andemik, se enn lepidemi ki lokalize, ki limanite panse li kapav viv avek. Boukou exper, notaman le profeser Jay Bhattacharya de Stanford, panse ki COVID-19 li lor sime pou vinn andemik. Me pou lemoman, COVID-19 inn rant dan enn faz kritik globalman. Sa semenn la, minis lasante Lalmagn finn fer enn deklarasion tre lour de sans ki kapav pe montre enn nouvo manier get pandemi COVID-19. Nou kone ki sa semenn la, dan Lalmagn, nomb ka COVID-19 finn double dan lespas 24 er e nomb mortalite la pa pou tarde pou swiv. Lalmagn anonse ki biento pou swazir selman pou tret bann pasian ki ena plis sans pou sape. Leres, gouvernman alman bien sagrin. Minis lasante Jens Spahn dir ki tou bann Alman bizin fer zot vaksine. Minis alman dir dan lespas de trwa mwa, setadir ver lafin liver, tou Alman non vaksine pou fini par trap COVID-19. Swa zot pou geri, swa zot pou desede, li dir. Se inpe seki pe paret pou arive ayer. Enn lartik The Economist sa mwa la dir ki si pa gagn nouvo varyan pli danzere, lane prosenn, pandemi pou koumans ale. Selman, le pri a peye pou bien, bien for. Ena deryer sa enn gran sikse pou limanite, me ena osi deryer sa enn gran esek. Sikse kifer? Ebien, kan nou get par exanp dan ka viris polio, ti pran 20 an pou devlop enn vaksin. Dan ka COVID-19, 2 zan apre pandemi, finn koumans prodwir 1,5 miliar doz tou le mwa. Bann previzion se ki disi zin lane prosenn, pou gagn plis ki 25 miliar doz vaksin e pou kapav vaksinn pre 70% popilasion mondial. Si malgre sa, enn dimoun tom malad, bann tretman ameliore pou kapav redwir ankor bann mortalite biento, kouma nou'nn trouve yer, bann tretman ki kapav redwir mortalite par pre 90%. Ironikman, pou explik seki li apel enn esek, The Economist pran lexanp Langleter. Sitiasion inn bien ameliore laba, avek to de mortalite ki selman enn diziem seki li ti ete o debi 2021. The Economist dir ki larezon ki fer sitiasion pe ameliore an Angleter, se ki 93% popilasion adilt, zot ena bann antikor, swa parski zot inn vaksine, swa parski zot inn deza geri di COVID-19. E anfin, lartik dir ki enn bon parti bann vilnerab dan Langleter inn fini desede. Se akoz sa ki The Economist apel sa enn for pri a peye pou ki pandemi fini. Kan dimoun inn fini malad, zot lekor pou vinn pli rezistan. E apre, pou deza ena bann tretman pou swagn bann dimoun kan zot bien malad. Bann exper ase konfian ki medikaman ek vaksin pou kontigne adapte e pou kontigne kapav adapte si zame ena bann nouvo varyan. Tar lane prosenn, The Economist panse ki se zis bann vie dimoun ek bann dimoun ki ena bann komorbidite serye ki pou a risk ar COVID-19. Me zot panse pou kapav zer sa bann problem la avek bann tretman ki pe kontigne ameliore toulezour. Selman, lartik la dir ki bann pei ki pa ena vaksin, ou bann pei ki pena mwayin pou al vaksinn bann dimoun ki res dan bann landrwa retire, sa bann dimoun la pou kontigne a risk e bann varyan pou kontigne devlope dan bann pos COVID-19 ki pou reste. An gro, seki zot paret pe dir, seki lane prosenn bann popilasion lemond pou gagn iminite e maladi pou koumans bese. Sa, si pa gagn enn lot varyan ki ankor pli danzere ki Delta. Nou pou kontigne swiv lasitiasion de pre. A lasemenn prosenn.